Cov phooj ywg na, hnub no yog puas yog tias tsis khoom tuaj li. Yog no ntev ntev vam tuaj txog nplej zoo zoo na. Cov nplej no na nws tsis yog peb li na. Peb li nyob puag tim no, sab tim no. Tab sis mas yuav tau taug kev loj no rau puag pem seb. Lawv cov nplej no zoo npaum cas lawm. Cov phooj ywg, xyoo tas xyoo tuaj xwb es tsaib no es kuv kiag na nyuam qhuav muaj 13 xyoo xwb. Ob peb xyoos no kuv twb ntog kiag 15 xyoo lawm. Cov phooj ywg, thaum leej twg ntog kiag 15 xyoo mas tus ntawd thiaj nyuaj siab tshaj plaws. Thaum ntog kiag 15 xyoo ces me nyuam yuav poj niam los yus tseem txhawj rwg xwb os. Thiab na, tseem tsis muaj txiv thiab mas ua dab tsi yeej nyuaj. Cov phooj ywg na, cov nplej no zoo tiag tiag li na. Tej roob teb tim no ces nplej li nplej xwb. Sab dhau, sab tiag tiag li. Kuv mus qhov no no pem no mam tuaj kuv mus thaij tag nrho lub tiaj nplej, lub tiaj roob, lub meem roob nplej no na. Daim no yog ntxawm Meb Lam lawv daim na. Kuv cov ntxawm lawv li na daim no. Daim no yog kuv cov ntxawm lawv li. Ntsia mas ntxim nplej zoo kawg. Twb cov nplej txij nkaus duav xwb na. Twb yog hnub no kuv tsis nqa ceg koob tuaj xwb na. Yog kuv nqa ceg koob tuaj ces yeej txij duav na. Tuaj pom tej nplej no xwb ces kho siab zim xwb na cov phooj ywg na. Hnub no ces tuaj pom cov nplej uas nyob rau ntawm no ces tu siab tshaj plaws hais tias rov qab tuaj txog ntu rau ntawm yus tej qub liaj qub teb tsis pom yus txiv no na. Lub neej no los ua dab tsi los ua tsis tsheej li na. Cov phooj ywg tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg nyob hauv Facebook thiab nyob rau YouTube na, nej tsum nkag siab hais tias hnub no ces yog ib hnub zoo tshaj plaws na, hnub no thiaj tau tuaj txog tej liaj tej teb no na. Twb cov nplej pham pham loj li loj zoo li zoo xwb. Npaj no ces kuv mus thaij peb cov thiab na. Kuv thaij lawv cov tag ces, au, lawv cov nplej no mas zoo tiag tiag li na. Neb sim saib na, neb sim saib na. Lub twb cov nplej zoo zoo nkauj, ntshe khiv xwb lauj. Tab sis muab nyom tshaj plaws kwv tij, muab nyom tiag tiag li thiab. No mas dob tau thiaj xam thiab xwb na. Sab tiag tiag li. Ua txoj kev mus no sab tid mus twg mus na? Ua twg lawm txoj kev mus sab tid? Tsis pom qab nrhiav kev li as. Yog nyom li nyom xwb xyov li. Lawv tseem niaj hnub mus hua nceb. Lawv tej nplej no nyom txij nkaus nplej xwb. Tas tseeb tas tseeb, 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 tas tseeb tas tseeb. tiag, daim no yog ntxawm lawm cov na. Cov txiv ntxawm yeej sau kiag tias yeej yog Muas lawv siv xyooj lawm li ntag no na. Thab tiag tiag cov phooj ywg lauj. Hnub no tuaj txog teb lauj. Tuaj txog teb nplej lauj, mus no pab nrad rau peb saib lauj. Cov nplej no tib co uas siab ntshua, txij duav los sis ntawd xwb na. Nej xav pom tib co txij duav yuav luag txij xwb pwg xwb. Cov nplej no mas tib co uas zoo li zoo, yeej tsis muaj ib tsob tias yuav tsis zoo li no. Cov phooj ywg, cov nplej no mas nyuam qhuav dob kiag tau thiab xwb mas yeej tsis pom twg li lauj, tsuas pom hais tias pom tej neeg yoos yoos yes yes no xwb. Lub neej no ces tu siab thiab, kho siab thiab, ntsim siab thiab no. Tam no mus de puag nram no, kuv mus de zaub puag nram no coj los mus noj nram tsev thiab yuav tuaj ntais pob kws coj mus ua me ntsis dab, me ntsis kev cai Hmoob no na. Ces peb Hmoob ces peb hu hais tias coj mus hu cov niam cov txiv cov laus uas nws tau ncaim lub ntiaj teb no mus los nrog peb noj no yom, los noj cov pob kws los sis noj yam khoom uas yus ua tau ib xyoos nplej tshiab siav los sis yus ua ib xyoos yam twg siav ces yus hu lawv los nrog yus noj na. Ces hnub no kuv tuaj mus de me ntsis zaub thiab tuaj mus yos dib thiab nram uas no coj los saib kua txi lawm na thiab pob kws, tab sis qhov xam khas tshaj plaws ces yog yuav mus ntais pob kws ua ntej. Tsis tau tes tuav li thiab mas ntais pob kws mas ntshe nej cov uas saib na yuav tsis tau saib li, yuav tsis pom na. Yog thaum tias nej pom txoj video no mas nej yuav tsum saib mus kom kawg nkaus na. Ntawm no tus ciam na.